khajani takhuk tai bukhuk song takhuk kisti Tripurano hamjagoi khairogoi chubachu khlai tongnai takhuk bukhuk rokni bagai o jaro kaisa chikon sa video tuboi update rei phunoknani bagai maphaijaka जों jotono sawoi mano tai siwo chini takhuk kisti Tripurano Kolkata hasteo 6 month yakheba 6 mas tonoi protecta maso kaisa khlai kemuri mani yagulo bini je mokol phulijak tongmani robunjak tongmani kom angkhangkai bono treatment khlainai yakheba operation khlaijak nai hinai abo haikhai tabuk sak joratei bono kaine yakheba duita kemo rijakha tini March 18 tarik salo haino hai phaine mas ni date kemo rijaknai date nainani bagai bufa thangnai doctor ni thani hinai koktuma rohka sungno hingkai opni logi haino hai kabangma lukurok takhuk bukhurok chini YouTube chaloknai bukhogrina tai takhuk khoroknai borokni munglia borokni bukhakte khlaiei chini takhuk moniram Tripura asuk mas klai tongnani thangaka rang khok puisa belaikhano bial klainai hinai borok hamjagoi khairogino je aro private job khlaidi ni sahar mani kokno angkisa sawirinai tini phuningo kok salaiga bobai kaisa bini kebing mongkhai haise je aw bobo samung khlainan musungo aro phiaba tongmungno takhuk moniram Tripura aro samung khlainani thanggang kai kisti Tripura tai bini logisong bini sajla no yaksiagara bini bithi wathi mai aborok nahare hatirok khlaiei tuiri phainai borok krei karon bini logisong thanggang kayang busanane krei gai busala bo haino salbur mokabo bufano na tugo kisi salori khangkai abon bagai khlainaya bihit to norok salmano sing para kami otong erokba kaisa sitiwa thangka hangkai busuk jarate sinani nang abo hairok gai belaikhano hambai maro sini YouTube chalogoi tongnai sini bukhuk rina Tripura tai khoroknai takhuk soni munglia borok belaikhano hamjagai khairogoi subasu khlai tongmani hingkai laithanai koekdin sikang bukhuk rina Tripura belaikhano khak hamjak mani sing mugui mankha sabo khoroksa bai comment hamya sitra khlaijak man bagai bo bukha baikha hanai bo bukha khamjak mani bai aw abono tini o video ni bukhakti khlai ang sanamu sungo sung khoroksa tai khoroksa no subawoi hamjagoi tongmani abo hanya yable tabuk romdi suppose Agartala high city wo kaisao parao tongnai waisapano thangdia Agartala thangang kaisi kamango sang bakmaya lama saimya kai tini Kolkata hasteo hayo thangai chini bukhuk rina song haitai taku khoroknai borok kebo mai telangi sari jawo kebo ri pairio gamsa kaisariwo kebo samung ri jawo thangai nayo bithi ri jawo abo hanya yable ke belaikhano sikaham tini chini takhuk moniram songbo haino aro sakni borok sakni dofani borok kokbo milio satani borok phaisuba phaimani borok bo khadu dutai se hamjak gubule hingkai jara nogo tongoi comment hamya bukha sitra wan suknai rokna ang sanamu sungo ahike tangdi bukha sitra tawan sukdi jara subai manai borok subathum bornokta kedingdi tai jara subai maya norok nai phano haino khukti monogoi phano tongjadi karon जों हाइनो से चिन हामजाक लाइमुं कागलाइजाक फुइलाइजाक इसिं बरायखाय तंलाइजावो फियाबा ताबुकनि अजराव जों सानानि थांगांगाय ससियेल मिडिया प्लेटफर्म म गोबांमा चिनि बर'रक बासा माने यागुलो चिन बर'रकनिनो जायखे फुनुजागो तिनि ताखुक मनिराम Tripura सं चिजिं सरा गामियाव दंगै साबुनु खामुं तिनि बुखुक मनि रिना सं हाय Kolkata hasteo borok thangmai baike saimangkham baike borno suba khamung ta kebengdi hini sawang khabuni bagino जों खरकसा tai khoroksano suba su khlai tongmani abon bagai je bukha hamya bai khai je comment khlaine wansuk mong kaham wansuk di do phawo hamari phayano
Chini takuk moniram tiprani kapalo simi abohaya tebo kobang machini bosong abohai phaimano phaine buskang sal rogo jeng subanai rokno bukhata sabaidi hine ang message rina musungo Kurang jotona khulumo bong ano help mani bagai subamani bagai kaising tabuk je tipra bobono matongo song khana baro kemu det lanai kai phainai masni bagai kaising ang tak sana musum mani kai se jeng tabiro tipra bobono bo tongmani salo 500 600 kai thango kaising salo mai phaikuni no sago Okay, rangbo sorong nangjangai kiri sing salok phaitino saima tongo okay asarani okay mai bairani mai lakhoni masargo purungni ekta somai se mai mano okay sing tong tekai asare to tong mai bele bo to ta kisa beni sori raksa bai bota bo mai bio horobo mai bio salgo purangkai mai bio okay bono bairani pai masaro jabo sing okay amni baina rang khorsong mo sing salo 500 600 thango emane toyo pai mano hingke jungen manja aro saman rok thok rok pai toy makubo rima subo srabo emane bagising salo 500 600 taka eke khorch hon eke waisa wisu saicho 500 rongo eke thambukai 600 700 eke thango jini eke emane bagine sing tabu iro 2 mas angsaboka jini rang emne 80-90 rang baitong sing prai rang 2 lakh ni bisi rang mamuka mamuna la hingkai jeng asok 2 mas kata entong tabo bini babeno tabo rang onek sorong tongo o je lukorok suamani o baino sing tak saitong logo sing je ro 6 mase hinai samani abokai jeng tabo obono government hospital thanino lelo oni bagai ya din kalau kai matong kha kai senior rang bo koriba kai ya ko rang 10 lakh 8 lakh 9 lakh tongo hinkai sing private pun phuno goi nai makamo kai sing abon goi private phuno ngandia sing tok sai ne jak private doctor bo 8 lakh 9 lakh chano hinkai sing pharia jini ya parang kore abono sing je lukorok so mani bai obai sing je government naikha ke arose as kerang thangtong ke sing private borok mangga ke lukorok jong hamja beso mani baise sing te hasupong aro saraino bini pran no mathai lar phemano ke sing no to je monteri khainai bokto khotsa pana se sing no subaya bok suwa khai jong do daktino khai thamakam private phuno bo abono joto lukorong ang hambai jotono ani bakhabe hambai maro hamong jotono ani life no basero mani babe jotono kholomo ang hambai maro jotono